Mwadzuka bwanji amalawi anzanga konse kumene muli. Ndatulukira mawu uno pa 10 Februwale 2026. Ine mfumu ya Angoni kuchokera ku Ntchewu, chigwa cha Mwansambe. Funa kuyankhulapo pamomwe dziko lathu likuyendera, pamomwe dziko lathu likuchitira, motsogozedwa ndi anthu amene salifuna zabwino dziko lino, amene akhala patsogolo kufuna kutikokera mbuyo, kutibwezera mbuyo, pochita manyazi ndi chimene adachifuna iwowo chidalephereka. Ndi m'malo mwake alikalikiliki kufunafuna njira zolikokera dziko limbuyo, kuti kulephera kumene kudalephera iwowo chimene adachifuna utsogoleso uli panonso dzioneka kulephera. Koma ndinene moona mtima kuti kumwamba kuli Mulungu amene amakhala pamwamba pa zonse, amene ngakhale iweyo ukudzimva kukhala wopambana kuposa Malawi, amene ukudzimva kukhala wamphamvu kuposa Malawi, dziwa kunali amphamvu dziko lino. Ndikunena pano kulibe. Kunali otchuka odzitama, odzitamandira, ogwiritsa ntchito mphamvu chuma, ogwiritsa ntchito mphamvu. Ndikunena pano kulibe. Takhala basi nkudzilingalira kuti iwe pamene ulipo wakhala pamene ulipo chifukwa cha mphamvu ya Mulungu, osati maphunziro ako, never. Koma Mulungu anakukondera kuti ukhale pamene ulipo, nkudzitcha kukhala mdindo oti uthandizire dziko lino kupita patsogolo, osati oti uthandizire Satana kuzunza Amalawi. Usakhale agent wa Satana chifukwa chofuna kukwanitsa zokhumba zako, chifukwa cha maudani ankati mwako, chifukwa cha kulephera kwa amene uyo udafuna. Usalole kugwiritsidwa ntchito ndi njerekezi. Ndikunena izi chifukwa zikuchita kuonekeratu kuti boma la DPP ndi ku judiciary kumakhala nkhondo yochuluka. Ulamuliro wa DPP ndi ku judiciary kumakhala nkhondo yayikulu. Ndiye ndafuna ndinene izi kuti Malawi sadya ndale, Malawi amadya nsima. Ndale zimene mukuyendetsa mukupanga pofunafuna kulepheretsa boma, mukungolimbana ndi mkono wa Yehova. Mudakaona nokha kuganizira mutakhala nzeru, mudakaona zonse zimene munakonza, zonse zimene mmafuna kuti zichitike, kuyambira nthawi ya kampeni, kuyambira nthawi ya mavoti kufika ntsiku la lero, zonse zimene mwanchitira pita, zonse zokhala zolephereka. Mwampangira maupo osiyanasiyana, mwanchitira zambiri zofuna mulepheretsa. Koma chala cha Mulungu chikaloza, dziwani kuti palibe amene amati no. Ndipo mukamalimbana ndi munthu wodzozedwa osankhidwa ndi Yehova, umatha ndiweyo. Dziwani ichi, mukhoza kuyesetsa njira zonse kufuna kubwezera mbuyo, koma ngati dzikoli Mulungu alisekerera, Mulungu alola kuti lipite patsogolo, amene mudzitha ndinuyo mmodzimmodzi. Icho ndiye muchidziwe. Olimbana ndi Yehova sapambana. Mudakaona pa zonse zimene mwakhala mukuchita 2019 2020 munapanga upo kunsonkhanirana profesa nzanu sanayankhule china chilichonse, anangovomereza ziganizo zimene mudapanga, upo umene munapanga anangovomereza. Mulungu anangosungira moyo, kungonchotsa pamalopo nkungosungira moyo. Inuyo nkukusiyani pamene munkafunapo nkuchita. Ndiye mudakaona mmene mwalepherera, mmene magaleta anu agulukira, mmene zinthu zanu zimaonongekera. Zosa palibe china chilichonse chimene munganene kuti mumati mukapanga nkumatheka inu anu ake nkumamva ukoma kuti Amalawi tapangira izi.
zimene munganene zokhazokha zimene inuyo mwadzikundikira, zimene munganene zokhazokha inuyo zimene zakukomerani. Koma m'Malawi wakumudzi kumapeto kwenikweni m'Malawi wakhale akulira zaka zonse kuyambira nthawi imene inuyo munapanga chiganizo chanu chofuna kulitenga mwankhanza dzikoli m'manja mwa Profesa kufikira pa nthawi imene Mulungu wakulandani nkumbwezera Profesa. Palibe chabwino china chilichonse chimene mungadzimenye pa mtima nkunena kuti m'Malawi wakumudzi osaukitsitsa tampangira ichi. Ayi, tiye tineneni nkhani ya fetereza mwagawana nokhanokha. Yapa ndizi zikumveka kuti mmakhozo mapatsana matumba 600, 1000, 200, 1000 munthu mmodzi, matumba 600 munthu mmodzi, matumba 2000 munthu mmodzi. Kudzikundikira, kunyada, kudzimva, kusakonda dziko. Pamatumba amene mudakhala munagawa pang'ono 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 pang'ono, dzaka idzidzi sibweza anthu akudya chitedze, mvula imagwatu. Dzaka zimene sibweza anthu adya dzitchire, sibwezi zikuchitika. Koma chifukwa chodzikonda Mulungu amangokuchotsani nzeru, ungokusokanizani inu nkumaona ngati mupanga za nzeru, anu ake nkumadzimva ngati mupanga za nzeru, koma pa galaundi mansala ake amapezeka kuti ndi 0 pa 10. Ndiye mobwereza ngati ine mfumu ya Angoni kuchokera kuno kuntchewu ndikunena kuti Amalawi sitidya ndale, tisena Amalawi Mulungu alikondera dzikoli. Tisena Amalawi Mulungu alikondera dzikoli. Mulungu atilamulire, sitifuna ulamuliro wanu. Ulamuliro wanu mwalephera, ndi gulu lanu la uzifwambalo mwalephera. Zotsatira zake zingopezeka kuti Mkuluza mtsogoleri wathu Saulos Chilima, Mkuluza anthu ambiri. Zotsatira zake za ulamuliro wanuwo ndeti kuti ife sitidya ndale, timadya nsima. Ndale zanuzo zidipangani kuchipani kwanuko cha MCP. Ndale zanuzo mudzipanga ndi HRDC. Ndale zanuzo mudzipanga komweko. Asiyena Amalawi apume chonde mokupemphani, asiyena Amalawi apume. Munazo za 2020 kupanga zigamulo zosaoneka bwinobwino. Amalawi anangokhala chete. Komana apa pakuti muganizenso kuti mubwerezanso kupanga zokhazokhazo, kugwiritsa ntchito nzeru zanu zimene muganiza, mphamvu zanu ndi udindo wanu. Mulungu amene mmampembedza ineyo salola ichichi kuchitika, ndipo salola, ndipo ndikubwereza kuti salola kuti chiso chichitike. Munachita ndiyankhule za HRDC zimene zinkachitika nthawi imenejayo, panopo kuti muyeserenso kuti mungachite, sizichitika chimodzimodzi, sizichitika. Mulungu salolaso zimene zija. Zimene munachita kuchudwishale kulanda chinthu chija, musaone ngatinso panopo zingachitike. Mulungu salola. Dikirani dzaka 5, nzeru zanuzo mudzapite pa galaundi, mudzawine moti Amalawi achita kukonda, osati kwa akakamiza, osati kwa agwiririra Amalawi. Ayi, osati kwa apatsa chinthu chimene Amalawi sakuchifuna. Ayi, ulamuliro ulipo panopo, chitipa tunsanje udasankha. Sikutinso munganame, sikutinso kapena mungasutse, mungosutsa ndi mtima wosatana umene muli nawo, koma kunena zona zenizeni ochokera pansi pa mtima panu, kanzimu kamene kamatsala pang'ono kwa munthu woyipa. Pa munthu woyipa amalamulidwa ndi mizimu iwiri, Satana amalamulira, kumakhalanso kanzimu pang'ono kamene kamatsala ka Mulungu. Ndiye kanzimu kamene koko maangawa mukavomereza kuti zoonadi Profesa anakondedwa dziko lonse ndipo anawina mchilungamo, mukudziwa pansi pa mtima panu. Koma chifukwa choti alamulira kwambiri mkati mwanu ndi woyipayo, mukupsa mtima ndi mawu angawa. Koma dziwani ichi chimene chidachitika 2020
panopo sichichitikanso. Zotsatira zake mudziziona nokha. Farao anawazunza ana Aisraeli, Mulungu adavomera kuti zitero nthawi imeneyo. Koma nthawi imene Mulungu adangoti ana Aisraeli atuluke, Farao anathira mu Red Sea. Magaleta awo amaguluka, pamakhala kugawikana mdima ndi kuwala. Kumene kunali ana Aisraeli kunali kuwala, kumene kunali Aigupto kunali mdima. Ndiye tiye tiopeni Mulungu. Amalawi anzanga, tisasekerere izi chifukwa cha anthu owerengeka atatu, 4, 6, anthu adyera amene amafuna kungodzikundikira. Mwaona nokha mmene zachitikira pa ulamuliro wawo. Amafuna kungodzikundikira, kudzilemeretsa mzaka 5 nkukhala mabilioneya. Zaka 5 munthu oti amayenda pansi ngati paipi ya madzi, ngati ine ndemwe, koma zaka 5 zokha nkukhala bilioneya, trilioneya. Amalawi tisasekerere izi zoti adzingodzinenepetsa, adzingodzilemeretsa. Anthu awiri, dziko ndi lathu. Mulungu adatiyika munomo ngati anu ake anthakayi. Sanayike munthu mmodzi chifukwa choti iye ndi jaji, sanayike munthu mmodzi chifukwa choti iyeyo ndi wakuti. Ayi, tonse miyezi 9, tonse kubadwa, tonse kuyamwa, tonse kumakula pang'ono-pang'ono nkudzafika pamene tili. Tisazunza anzathu chifukwa cha udindo, tisazunza anzathu chifukwa choti tili pa mpando wakuti. Ndi mipando ya dziko lapansi. Mulungu amakhoza kulanda, amakhoza kuchotsa nkupatsa koyenerera. Zikomo. Mukhale ndi tsiku labwino Amalawi konse kumene muli. Ine mfumu yangu ochokera kuno kuntcheu chigwa cha Mwansambe, mwakayinga, mwachiligo, mwakachingwe, midzi yakwathu imeneyo.